Mon souffle s'épuise, mes jours s'évanouissent, la tombe me réclame. Les railleurs m'encerclent, mes yeux ne contemplent que leur sarcasme amer. Daigne être toi-même, mon garant. Qui d'autre se porterait caution pour moi? Tu as scellé leur cœur contre la sagesse. Aussi ne permettras-tu pas leur triomphe? Tel un traître, invitant ses amis au festin, tandis que les yeux de ses enfants se consument. Il a fait de moi la risée des peuples, un être dont on crache sur le visage. Mes yeux s'éteignent de chagrin, mes membres ne sont plus qu'ombres fugitives. Les justes contemplent ce spectacle avec effroi, l'innocent s'indigne contre le perfide. Pourtant, le juste persévère dans sa voie, celui aux mains pures grandit en force. Mais vous tous, reprenez donc vos discours. Parmi vous, je ne trouve aucun sage. Mes jours s'enfuient, mes desseins sont brisés, les inspirations qui habitaient mon cœur. Ils osent transformer la nuit en jour, proclamer proche la lumière qu'on règne les ténèbres. Si mon espoir réside au royaume des morts, si je dois dresser ma couche dans l'obscurité, si je dois crier à la fosse, « Tu es mon père !» Au vers, « Vous êtes ma mère et ma sœur !» Où donc est mon espérance? Qui peut encore l'apercevoir? Elle descendra aux portes du séjour des morts, quand ensemble nous reposerons dans la poussière. Alors s'éleva la voix de Bildad de Chouach qui proclama: Quand cesserez-vous ces vains discours? Faites preuve de raison, et alors nous pourrons dialoguer. Pourquoi nous considérez-vous comme des bêtes? Nous prenez-vous pour des êtres privés d'entendement? Toi qui te déchires dans ta rage, la terre doit-elle devenir déserte à cause de toi? Les rochers doivent-ils s'arracher de leur socle? Oui, la lumière du pervers s'éteindra, la flamme de son foyer cessera de briller. La clarté s'assombrira dans sa tente, la lampe suspendue au-dessus de lui s'éteindra. Ses pas vigoureux deviendront hésitants, ses propres desseins causeront sa chute, car ses pieds le mènent dans un filet, il s'avance parmi les raies. Le piège le saisit par le talon, le collet se referme sur lui. La corde est dissimulée dans le sol, la trappe est posée sur son chemin. Des terreurs l'assaillent de toutes parts, le harcèlent à chaque pas. La famine dévore ses forces, le malheur le guette à ses côtés. Le mal ronge sa peau lambeau par lambeau, le premier-né de la mort dévore ses membres. Il est arraché de sa tente où il se croyait protégé, traîné devant le roi des épouvantements. Des étrangers habitent sa tente, le souffle est répandu sur sa demeure. En bas, ses racines se dessèchent, en haut, ses rameaux se flétrissent. Son souvenir s'efface de la terre, son nom s'évanouit dans la contrée. De la lumière, il est poussé vers les ténèbres, banni du monde des vivants. Son fils ni descendance parmi son peuple, nul survivant dans les lieux qu'il habitait. Les générations futures seront stupéfaites de sa ruine. Les contemporains en frémissent d'effroi. Tel est le sort qui attend l'impie, le destin de celui qui méconnaît Yahweh.